Amos, mbuya mono ase okong'a ribaga, togosigete, gwatobuete chikura. Inche gochia goika saa mbili, egasoire nyaro, eywo saa mbili ya mambia. Ase amasikani amanene omweshimiwa nagosikire, origererie social media, origererie amatanga, inche tindagokwana bobe. Omweshimiwa ochokia Orura, ere nabo twamosigete, akabara emiaka yaye ikomi, mogakora ki? Mokamomakera. Nase egento egetang'ani nkwane ebinto bitato omweshimiwa ase amasikani amanene. Number one, Eric oyo osirete twacha korera rero nomwana ominto kegima. Namwanchete buna ande iga agambe omame. Nabo ng'igwete enkoro ekonyegeria lakini mong'abere egere mbae chipoint chia muhimu. Narerire sana pastor, naigure bobe ogosiria omwana oyo. Ekero ntabwati kende ngochia etown Ombera, nigo nkomotebia ng'a yang'ikia etown timbwati besa tingokoria. Ong'ikie etown ekero mbwate nacha namoa. Omonto oyio tari omuya? Naki kiagera inabeire igaa. Natebire pole ase omochango oyo mweshimiwa mogokora, nchake amakirioba kobeka ande elifu eyemo. Egento gia kabere, omweshimiwa ase amasikani amanene, kogo congratulate ase ogotubua chikura is not easy. Nekeegwa ekenene kobua chikura, nekeegwa ekenene kobeka ochoki nyaro. But iga ntaete nko advise omweshimiwa, nwanche nko advise? Amagoso orakore, amagoso orakore minto moigwe aa mwachorete omweshimiwa Amos mokaye omweri, nokoruta egavana amagesa, nokoruta egavana amage. Ntwabe emiaka ikomi yatiekogwa ore, totabwati monto orikire ecounty, na omogavana na omogetutu orenge. Abanto bakarikwa elifu state town, lakini banto oganyete kogwa ode ntoroche. Ntwabwa emiaka ikomi bara chibarabara chikaba amakori. Ntwabwa emiaka ikomi amache tokonywa taiyo ng'a nomogabana nomogetu omogetutu. Omongwana oyo Simba ochire orusirie esati atagete korwana na abaibi. Aba MCA barenge ochoki na bagoteba nabo bare gokora chikandarasi chi'ebara. Omweshimiwa, tosoe etimu eria ekorwania omogabana ng'a ase engencho ne chikandarasi bataeti bakore chi'ebara. Omweshimiwa egasi gwachoretwe nogotorepresent iga aria, tari gokora chikandarasi chi'ebara. Abanto bachandete gabana simba ne chinkondi abakora. Omonto agoteba ng'a ne contractor gokomoboria tenena ase ebara yago otakoreti ki? Taiyo. Nagosabire omweshimiwa nabo totaete ogosupport otware oborai obuya. Lakini ase emiaka eye kumi na nane, emetienyi eye kumi na nane kwabeire, Ase amasikani amanene, onye turi gosika omogabana, mokore nere egasi. Mwarosirie esa esa ecounty public service board ntotaete abana baito barikwe. Mbobe ngoteba? Omwana buna oyo onye ndi moigwanaine na egavana, anga akwamoirora anyore emeremo. Mbobe ngokwana? Esauri mbono bagokora ki? Bono bakorikwa. Omweshimiwa nkobori, chijirani chiaito, oyo nomweshimiwa Duke Nyarango, Kitutu Central, iga nomogaba? Omweshimiwa Cosmas Ojangi Nyakoe, iga nomogaba? Omweshimiwa Onchonga Nyagaka Osensi iga are nomogaba, omochumba oito omweshimiwa Anthony Kibageni iga agosupporti omogabana. Omweshimiwa tagonchurwa etimu ya Osoro. Osoro takoira omogabana. Yaya yaya. Gaki omweshimiwa Osoro akoire ng'a moimpeach Simba. Simba nere onyorete chikura chinyinge pi Kenya engima. Gaki onyundo arengeretie obogabana baada ya miaka kumi. Mbuya mono ase ogontegerera. Igo ntaete nkore iga, abana baria baminto b'ekebure nkobande siringi mia tano. Omweshimiwa torangeri, rangeria abagaka nabo Daniel Nyachuaya, baba omwalimu mokaya noo bare abagaka mbare iga. Togende ase esimba togokonye otware oboraia obuya.